Eleni, mae Urdd Gofal Cymru a Cymorth Cristnogol yn cydweithio'r brosiect arbennig sy'n codi ymwybyddiaeth plant a phobl ifanc Cymru, a fywydau plant a phobl ifanc yn Calcutta yn India. Drwy ymgyrch Croeso Calcutta, gadewch i ni uno'n gilydd ledled y byd beth bynnag fo'n ffydd neu'n credo a. Gadewch i ni ddysgu drwy brosiectau Cymorth Cristnogol am fywydau'r clogion, digartref a rhai sy'n dioddef trais ac anghyfiawnder. Drwy rannu profiadau a diwylliant newydd yn gallu ddatblygu'n ferch, cario a faterau. Wrth ddysgu am ein gilydd byddwn nhw'n pontio'n cyfnellgarwch yn gobeithio cael bwlch ar anwybodaeth ac agor bwysau cyfiawnder a hedfod. Mae Cymorth Cristnogol yn cwestiynu a chysion codi yn credu bod angen newid mwyn creu byd tegach a sicrhau nad yw pobl glaw ddim yn gorfod aros yn anghennus. Gallwn ni gyd fod yn rhan o'r newid hwn oherwydd wrth uno gyda'n gilydd wrth wneud gwahaniaeth. Bore da, Llynos a Eilir. So, Jane ydw i o'r prosiect Cymru dros heddwch, ac un peth ni'n edrych arno fe yn ystod y prosiect, ac os ni'n edrych ar sut mae Cymru wedi cyfrannu at heddwch dros y canmlynedd diwethaf. Ac wrth gwrs un peth bwysig iawn yw neges heddwch ac Efyrllys Dâr Urdd. A dwi'n deall bod gyda chi stori arbennig ynglyn â neges 2002 a beth ddigwyddodd ar ôl y neges. So, a dwi'n bosib i chi dweud rhywfaint wrthyn nhw ynglyn â beth ddigwyddodd. Poster 2002 digwydd bod gyda ni i fyny yn y pabell. A oedd o'n arbennig oherwydd yn ystod y cyfnod yna roedd yr Urdd a Cymorth Cristnogol yn gweithio ar gynllun ar gyfer pobl ifanc yr Urdd. Ac oedd hynny'n cynnwys mynd ar neges a pobl ifanc o'r Urdd i Calcutta. Da ni gweld y neges fan hyn gofyn i bobl ifanc edrych i'w dyfodol a mae'n ffordd fedrwn ni weithio ar anghywirionderau a gweithio tuag at heddwch. Ond hynny hefyd yn cael ei roi mewn Bengali yn fan'na ar y poster. Felly, Eilir yn rhan o criw aeth o'r Urdd i Calcutta. Ac oedden ni'n mynd i weld gwahanol 3 prosiect yn Calcutta oedd yn gweithio hefo plant a phobl ifanc oedd wrth rhywun oed a aelodau'r Urdd. Mae rhai o'r lluniau prosiectau fi yn ymweld â. Sut oedd yn teimlo Eilir i fod yn rhan o grŵp oedd yn mynd o Gymru draw i Calcutta? Profiad gawsoch chi? Agor i'r llygad enfawr. So ni'n un ar Rhian ar y pryd yn 2003. Newiad yn coleg, wedi bod yn coleg o Mangor, byw yn JMJ am 2 blynedd a wedyn mis Medi mynd i Calcutta. Oedd yn agoriad enfawr i ni. Jyst gweld ffordd gwahanol iawn o fyw, diwylliant gwahanol, ond yn fwy na dim byd, y profiadau merched a pobl ifanc wedi bod trwy oedd yn prosiectau ma'n gweithio gyda. Felly un o'r prosiectau mwyaf nath ni ymweld yn gwneud mwyaf hefyd oedd y criw nôl dilynol. Y prosiect i'r achub merched oedd wedi cael ei gwerthu i'r fasna criw oedd yn gweithio yn cael ei gorfodi weithio boteinau. A wedyn yn trio achub nhw ac yn rhoi bywyd newydd, dysgu sgiliau a therapi nhw. Felly oedd hynny yn dod colonus o glywed y beth nhw'n bod trwy bywyd yn nhw. Ond yn gweld nhw'n dod allan o'r ochr arall ac yn defnyddio dawns yn ochr o'r therapi. A wedyn, beth oedd ei profiad nhw yn Nghymru, chi'n meddwl? Beth oedd y prosiect ni yn y gyd i'n nhw? Wel, oedd yn agoriad llygad iddyn nhw hefyd, oedd. Y
peth cynta nathon nhw ar ôl cyrraedd Llangrannog oedd rhedeg i mewn i'r môr yn y saris. Doedden nhw ddim wedi bod ar lan y môr cyn hynny. Ond mae'r partner wrthon ni weld, Sianla, maen nhw yn herio ac yn cwestiynu'r awdurdodau yn yr ardal yma o India yn Calcutta ac yn trio i'r awdurdodau gydnabod bod yr arfer o brynu a gwerthu merched yn ganlyniad ac i ddod ar union i'r anghyddianderau yna. Felly oedd y merched wedi bod trwy brofiadau difrifol iawn mae'n hyn ohonyn nhw yn dysgu pobl ifanc yn Llanrwst yn gwybod i ddawnsio oherwydd oedd hwnna'n therapi pwysig iawn oedd yn dod â emosiynau allan oedden nhw methu siarad amdani. Of course. Felly, oedden nhw wrth i bod yn dawnsio ym mhob man iddyn nhw. Fantastic. Dyna oedd talent wedi dod allan hefyd ar cyfle i ddangos bod nhw efo rhywbeth gwrthod i gynnig i bobl eraill hefyd. Maen nhw yn mynd o amgylch creative yn ardaloedd syniau Calcutta a dinasoedd eraill mawr yn yr India hefyd i helpu pobl ifanc eraill i ni sut i bod trwy'r un peth. Merched dewr iawn. Yn wir. Diolch fawr i chi. Dwi'n credu bod hwn yn enghraifft anhygoel o beth gall y neges wneud. Gwaith pobl ifanc. Yn union. Dyfodol yn ei ddod yn ddod. Bendant. Ar ôl dod allan, wrth i swytha. Just, fantastic.